Kayo. Ha? Ay makapiling ka. No sticker. Medium. Oh, lega. Oh, isuot. Oh. Oh. T-shirt. Oh, isuot. Yan yung uniform mo dyan. Oh, yan yung uniform mo dyan. Oh. Ha? Isuot mo, isuot. Isuot mo. Magkapatid kayo, hindi? Isa lang, Sam. Magpinsan. O, dalhin mo to sa mama nyo. Oo. Uy. Oh. Oh. Sana yung isa. Oh. Tapos pamasko nyo. Ay, sana yun. Nawala. Oh. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Okay. Okay. Dito lang kami ha. Opo.